မေလ 14 ရက် 2024 စစ်တနာရီခွဲ အချိန်လောက်ကနေပြီး အကြမ်းဖက်စစ်ကောင်စီကနေပြီး ဂျက်တိုက်လေယာဉ်နဲ့ မောင်တောမြို့နယ် မောင်တောတောင်ပိုင်းက ကောင်းချောင်းကျေးရွာကိုနေပြီး ဂျက်နဲ့နေပြီး လာပြီး နှစ်ခေါက်ပစ်သွားပါတယ်။ Assalamu alaikum. Aijja 15 tarík, 5 mac, 2024. Aijja aigílam boi onorár muúntu kessú Arkanor hóbor loiyóre. Bicí gurutto loiyóre hotágun, aijjar hotágun fúna foribó onoráttun. Aijja ki hoiyúm de onorá gom gorí amol goijjó. Hás gorí hoiyúm de age, giyói de hailla 14 taríkor din binná thaimor mazé 11:30 bazé Mondur elakar mazé milithérir torfóttun kessú bom hamla goijjé dron loiyóre. Héçe bicí Mog ókkol luksán óiye, baade Mogor fara ókkol, górbari bicí luksán óiye. Tóile iín hon tará maijjé, kiyólla mara baiyé, yián onoráre bicí cúndor gorí buzái diyúm, onorá amol gorí añár bídiyo gán fúno. Tóile age aññí no hoité barí gorí onorá ekkána gorí bídiyo gán só, arekkána gorí gom laibó onoráttin. Bídiyo gán 10-20 sekend aní gán onoráre abas fúnaiyúm. Baade lóti abas bon gorí dile onorá cúde sai faribá. Tóile aññí bídiyo cúru goijjí. မေလ 14 ရက် 2024 စစ်တနာရီခွဲ အချိန်လောက်ကနေပြီး အကြမ်းဖက်စစ်ကောင်စီကနေပြီး ဂျက်တိုက်လေယာဉ်နဲ့ မောင်တောမြို့နယ် မောင်တောတောင်ပိုင်းက ကောင်းချောင်းကျေးရွာကိုနေပြီး ဂျက်နဲ့နေပြီး လာပြီး နှစ်ခေါက်ပစ်သွားပါတယ်။ အမျိုးပြည်သူနေ ရပ်ရွာကို ပစ်သွားတယ်ပါ။ ရန်ကုန်ကနေပြီး သူတို့ပစ်သွားတယ်။ ဂျက်စီးလာတယ် မောင်တောပါ။ Tóile báiyain, bídiyo solók, aññí kissú hotá hoói ela. Tóile bídiyo iín de asé, giyói de hailla 14 taríkor din binná 11:30 bazé milithérir torfóttu maijjé dé. Añárar kessú murubbi ókkole hoitó saádde, añárar zeéndin báiyain milithérir mazé góille, etará kessú gorí nofaribó. Bólke ítararé Mogé dhal bana, Bormáye dhal banaiyé dé. Yián rait añáre buzí, mani añárar báiyain zeéndin tará milithérir mazé loiyé, tará dhal banaiyé dé milithéri. Mogor zettún dhal banar, héttún foijjonto añárar báiyaindór átor mazé pawar ekká de asé dé yián tuáñra kiyal goró né? Bídiyo iín saáiyorí onorá kiyal goró. Keén kiyal goríba hoilé, iín hondilla gorí maijjé, Mog bagi ókkol lamattú aiccé, añárar báiyain tará loiyóre mukabala óiye. Zeéndin Ruáingga milithéri ókkol asé hétara. Tóile tará maramari di baade zettór mazé hóñçi zaibar óiye, añárar Ruáingga milithéri gún walíc loiyóre hóbor hoiyé. Hétunor mazé ottún aiyóre Mog bagi ziyót asé, híyan mazé utará mari diyé. Hélikoptar loi, dron loi aiyóre tará Mog bagi ziyót asé, híyan maijjé. Tóile añárar báiyaindóre pawar honnán diyé dé yián onorá nofúniba. Zettúnor mazé mosibotot basí zagói Ruáinggar fuain milithéri óiye dé híin, hétunor mazé walíc loi dhahailé, milithéri aiyóre ottún mare dé, yián óilde pawar. Mor báiyain, hotá buzí faijjó né? Zodi ke cúde itará dhal banaiyóre Ruáingga tará maramari di mori zogói, endilla óito bóli, Ruáinggar fuain iín bifotot basí zailé utaráre dhahailé nuaitó. Itará hóñçi zaibou dé thaimor mazé, dhahailé milithéri aiyé. Tóile itará Mog ókkole, Mog bagi ókkole barbar ki hoó? Hoóde añára fólana zagagán, Mondur elaka añára dohól gorí félaiyí, añárar kobzar mazé ela. Butidong elakar mazé añára fólana fólana faragún dohól gorí félaiyí, añárar kobzar mazé. Iín tarár motoula de. Zettúnor mazé foijjonto Mogor motoula, hétunor mazé itará hotá híyan tulé. Hoóde, añára ya giyói de hailla motto, Mamra mazé ki goijjé? Onorá dhákottún hodún futú dekóddiya, e futú iín. Mamra mazé zaga híyan tará de asé dohól gorí félaiyé héngorí estemel leikké. Óde zaga híyan añára loi félaiyí. Hénke mottón untú milithéri aiyóre zaga híyanor mazé ebe dúl dafáiye. Ebe Mogor fara óite goi tará théiram banné de, áte ar ókkol rakíbolla zaga nal goijjé de híinor mazé aññí mari di, cína cíta gorí di ekku mottor mazé. Tóile itará Mog ókkole barbar, barbar, barbar ki goré? Óde añára Folana zaga lefai en hoilé, híyot aái mare. Iín Moge fiça hádde kiyólla hoó né? Tarár media ókkolor zoriya. Mogor zeéne media ókkol asé, híin bicí agun hotá hoiya. Muthé ek din larái gorí gorí zodi ke military re, dui ekzon military mari faille mottón zaga híyan lefai laibo buli hoiyóre military giya, ei tarár media ókkole hoilé, baade military ókkole mari dul dafaiye ammaze. Tóile mor báiyain, onoráre e hotá iín hoiyóre aññí ek kada hotá buzái saidde, Arkan yián cót cót military ye eri nodibo. Military ye zaga yiánore, Arkanore eri nodibo. Toi bicí hom thaimor bútore Arkanottún Mog zati ibáre dafaibo. Saiyó, tóile añárar hon hál óibo? Arkan zodi ke Mogore yó nodile, military eri yó nodile, ar Moge eri nodile, añárar hon hál óibo? Añárare dec hontará dibo, héndilla uggwá hotá no aiyéra. Mor báiyain, ek din saiyó aga fisé zai, Arkan añárar átor mazé hámaka aibó. Yala Bormaye Arkan azad goríbo de Mogottún añára Ruáingare átot loiyóre. Zendilla náki yar age age Mogore tará átot loiyóre añára Ruáingare dafaiye, ekku mottor mazé 1942 lóti tará plan gorí 82ot, 78ot, baade 91ot, en en goitte goitte 2012ot, 2017or mazé añár Ruáinga koum beggílin Arkanottú niyala félaiye. Ken hone? Moge. Bormaye plan gorí Mogor áta gorá baiyé de. Tóile aijja óde óde rasta híba añáralla Mog ói giyé goi. Aijja ki óiye? Military óde óde yala Ruáinga Musolmanor átot loi Mogore zendilla náki Ruáingare refuji goijjé, dec sára goijjé, héndilla Mogore yó yala dec sára goríbolla tará rasta híba loiyé. En óile añárattú yiánor mazé bicí mehénnot gorá foribó, bicí dua gorá foribó. Uggwá dhailla zennó niki ehón añárar báiyain Ruáinga military zenin óiye, iínolla añára dilor kúli dua goijjúm, Allar hañsé munajator mazé dua goijjúm. Allaye tarár maiddome óile añárar Arkan azad gorí, añárar átor mazé zen niki aiyé. Arkan de azad ói zaiboi. Arkan azad ói Mog zettót mazé aibó goi, hé tunor mazé Bormar hókumote añárare noloi nofaribó de. Añárare noloi nofaribó de. Sóna, onora ze Bormosóit, ei Mongdur Bormosóit zennán asé, híyan 2012 mazé bon gorí felail diya. Aijja añára Ruáinga zettót mazé hókumot tíya faijjé, añárar mosóit nizamor sáñte kúli dewa foijjé. Iín tarár hodún plan, Bormar hókumotor hodún plan. Plan de yián buzí farir, ói, tará plan goijjé de Mogor. Yián añárattú hazot gólor no ni? Hé tará plan goillé yó añáralla hazot gólor de yián onorattún saá foribó. Mosóit modorosa kúli der. Giyói de fóoru yiánttu dui din agor din Butidongor ziyólottún Ruáingar fuain ókkol eri de félaiye. Ítara hosúr bon accíl, yar age, yíanottún dui háfta age, kessú kessú manúic íntun Butidongor ziyólottún Akka forikká ligiyói. Garit buri lizar de héçe, fotór mazé óde óde Mog bagiye tarár garir mazé hámla gorí sóuwa manúic, gari óil, duizon manúic mori giyói híntun. Toi zettót mazé tará lizai goi nofarér, lizailé fotór mazé Moge hámla gorér, yián ekká de óde añárálla mouka. Yá ki goijjé? Nizamor sáte ziyólottú manúic ókkol, Ruáingga ókkol eri de féler. Eri de féler de háñsa, ere cotto loiyóre eri der. Héçe hodún zenin kanunor bútore gólai de 18 bosórottú 40 bosór, 35 bosóror dormiyanor mazé zenin asé, taráre óde óde hátiyar átot luwa der. Mor bazi ókkol, mor báin ókkol. Yián ze tará añárar niusor hotá fúniyóre añárar galali goríba, añárar biruddé hotá hoiba, hoi faribá. Kintu kam ibá añárar lói endilla mouka boinné dé, añára mouka ibá zodi ki hára felai dé héen hoilé añárattún, añára doriyar mazé fori zaiyum goi. Añárattú kam ibáre beci kimoti mone gorá foribó, beci kimoti raká foribó añárattú ibá. Kiyá, añárar báiyain zeénnin militari óiye, ehón Mondu elaka, zeénnan Mondu townor mazé zaga asé, zaga yián sábsa militari hókumot ehón. Militari honnún? Ruáingga militari. Ehón Ruáingga militariye, Ruáingga militarir átor mazé Mondur elaka guñça soleddiya. Tará zendilla hoór héndilla gorí farer. Mosóit modorasa eri dim héngole eri di farer, añára aijjalóti karfi héngole karfi gorí farer, baade Mogor fara beggún tuli dim héngole tuli di farer. Toi tarár átor mazé Mondur elaka ehón soler, asé, Mogó asé, Mog bagi asé, beggín asé. Mogor tará zendilla hoó, añára yór mazé mosóit baijjí, tuáñra aái marogói héen hoilé mottón, ottú aiyóre híyan mari zali der. Acá gorídde mor báiyain, onoráre aññí kessú hotá aijja buzái faijjí, kessú onoráttun kúci lagit fare hámaka. Añáttu mogor bicí kúci lager, añárar báiyain zeénnin militarir mazé góille, iín añárálla ekkán hazot góille de yían añára sóke dekír. Tarár mon mozin gorí freedom báfe soli farer, ar freedom báfe ziyán mone hoó yían gorí farer. Ar 2012 mazé bon goijjíl de héndilla mosóit eri diya faijjé. Eén óile tarár kimoto baijjé, eddin tará hámaka kimoti ham gorí faribó buli acá gorír. Añára onorá beggúne zodi ki tarár hédayotolla dua gorídde óile Allah taráre jane bosík gorók, ba taráre hédayot nosíb gorók. Hénkoi beggúne añára dua goijjúm. Tóile mor báiyain, añár video gán eddúr ma fúrai dilam. Video fúra foijjonto saiyó de yíanolla buli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.